Autoridade Municipal Gestão Mercado Duni no hadau sesang nebe vendedores sirofan ia fatin público. Sestani Autoridade Municipal Gestão Mercado obrigado tem que hadau roto vendedores sira nebe halau negócio ia fatin público ni sesan. Aktividade ini sira halau tambah bazeya ba lei número tolu nulu resin tolu bara rihun rua walu lorong rua nulu resin walu fulan agosto kona ba izeni ordem pública. Chefe Departamento Gestão Mercado, Autoridade Município Dili, Arthur Henrique, ba jornalista ia kai koli dehan, sasang nebe sira recolha ne bazeya ba decreto lei kona ba izeni ordem público. Operação nebe ame halau, em primeiro turno, ame halau ba isi nebe vendedores ambulantes ilegais sira nebe pan sasang ia estrada nini, pan sasang ia estrada público e halau violação da área protegida. Nia dehan sira hala operasaun ba vendedores ambulante ilegais sira nebe fansa sang estrada nining nomo si hafaten publiku no hala vigilansia ba area protegida. Antes fote medidas ne durante fulan rua nilaran hala patrulhamento sira avizona ba vendedores ambulante sira katak labele fan ni hafaten ne tamba fatin publiku nebe provoka engrafamento. Juanina Belo, Blandina Mauno, STL News.